Nɔviwo migblɔe na Bosanu be awovlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awovlo e. Awovlo, awovlo, awovlo e. Awovlo, awovlo, awovlo e. Migblɔe na Bosanu be awovlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awovlo e. Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo he. Awo vlo, awo vlo, awo vlo he. Awo vlo, awo vlo, awo vlo he. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo he. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Nɔviwo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Hey, Yo, ago, ago, ago ne Aɖo ƒomea PDF aɖe ɖe. katã, míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo katã. This is a PDF. Eye akpe I want to send it to the. Abe ale mienya na srɔ̃ I want to send it to ʋegbee your WhatsApp yo so that I can get it. Akpe ke míele afi ya abe ale míekpɔe ene, mía katã míele afi ya, míedo gbe na mi. Ta mama Ele afi ma. Vero le afi ya hafi míaƒe nufiala gãtɔ le afi ya, Dr. Dogbe Eva. kple eƒe Eva wo data. Nufialawo yiwo ke nye aƒenɔ Atsufi kple aƒenɔ Kafi. Ta ke ele mía gbɔ yo akpe. Yeah. Welcome again to our program, Miva Mísrɔ̃ Ʋegbe. Miva Mísrɔ̃ Ʋegbe. It's time to study some aspects of the Ewe language, Ewe language. Really? And we are now going to study new things that is putting together two alphabets and a vowel and see how it works. And this is where what we are about to do now. So we thank you. We are inviting everybody around the globe. Come, let us learn Ewe. You are welcome. Please like our program, subscribe, and share. Thank you. Dr. Dogbe will take is here with his entourage to take the program from this evening. Dr. Dogbe, it's your turn. Thank you, Dr. Wonyo, for all Yo, of you thank you, making it thank you. success. Akpe, Mama Vero, ne English gbe negaɖuɖu efia ya, ale wo ŋutɔ negadu ya nye takata koe. Ebe ya, elabe ege ɖe nu ya me, ege ɖe susu me nam ale gbegbe be mese enyawo fũu ta akpe yo ke Dr. Dogbe hã ele afi ya kple eƒe amewo. Ta yo Dr. Dogbe mereku ke yema. Yo akpe na mi. We are network dzi be yeaɖe fu na mi fia nyia elabe wotsi dzo na mi hafi gava si dzoa fia ɖe edua ƒe akpa aɖewo. Nu ma tae kuxia ma dzi be yeado mɔ ɖa na mi gake míeɖɔ ge ɖo fifi lae. Dr. Wanyo meɖo slide ɖa ŋɖa na o ta ate ŋu ame na mi ko ke nenye be míele enua fiama wòaɖe zɔ kaba. Aƒenɔvi Sarah alo Atsufi ele mɔ dzi nɔ ge gba. Egbea mi nu fia ge tso mie ŋutsɔ miedze nu fia tso gbeɖiɖi ƒe gbe ƒe ŋɔŋlɔdzesiwo ŋu alo gbeŋlɔdzesiawo ŋu. Esusɔ woame ade ŋtsɔ eye ke míewu nu o. Ta mía eŋu ge gba. Ne míewu woame ade ma nua, ke míagazɔ ɖe ŋgɔ akpɔ gbeɖiɖiawo ƒe dzesiwo. Tso mama míakpɔ be leke míakɔ zã wo akɔ tu nyae hã. Emawo nye nu yi ke ŋu mí ŋku ɖe ge ɖa le efi efia nyi ya me. Míedo fia nyi wɔ le ŋdi na senaselawo wo katã. Ŋkɔ nye nye Dr. Emmanuel Dogbe le University of Education Winneba. Afi yi ke míesrɔ̃na eʋegbe le. Ke míaƒe nufiala eyi ke nye aƒenɔvi Atsufia axɔ zia. Ŋutsu aɖe hã gali míegale asi trɔm eŋu be wɔ ava kpe ɖe mía ŋu nenye be Atsufi le nuwɔm wòawɔ nu kpɔm. Eŋkɔ nye Efo Kofi. Ye hã nye enusrɔ̃la le mía míaƒe department-a. Ɣeyiɣi ŋu ta ma aɖe asi mɔ ŋu na Atsufi ne wòava yi dzi. Egbea míegale egame xɔ ge le gbe nema o ta mía adzi age ɖe egbɔ kpata zi ɖeka akpe. Yo, akpe Dr. Dogbe. E, akpe be nèkplɔ wò aʋakɔ va efia be woava afia mí ʋegbe. E, ta maɖewo míaƒe nukpɔla aɖewo le afi ma ale be ame ɖeka abe míaƒe aƒetɔ ɖe le Dallas. E, ta Dallas yi ke nye DJ Lawrence Mawoe nye ga yi ke ewɔna yiƒe wɔnawo eƒona ehaviviwo afi ɖawo gbe. E, ta le afia be míakpɔm. Ta akpe nɛ ale be akpe ne ame sia ame yi ke do ɖe mía ŋuti ŋdɔ ya ta ne ebe mía ado gbe na ya ta de wò ŋkɔ ɖe nu ya dzi kpa dzi afi ma koa e míekpɔ ge yo akpe. Yeah, we seize this opportunity to thank Dr. Dogbe and his group. He has just introduced Efokofi. Efokofi, to remind you that we have another Fokofi, a senior Fokofi here in Siena. So you need to pay that, how do I say it, Dr. Onyo, how do I say it? He has to... Ejebe Wonyiba. How do I say Anayiba in English? Oh, in English. I mean, he has to greet, or he has to pay tribute. Yeah, tribute to the order Fokofi. Mm-hmm. So we will say Fokofi Junior here. And one of our instructors for learn about Attorney Cyrus is also online. So soon you will see his face. We have other people coming in. As we already said, our DJ, DJ Lawrence Moinyega Dagadu from Dallas is in the show. He already stated that Dallas is in the show, so be ready and see what we have in our packet. Okay, Dr. Dogbe and the group, please, over to you. The French instructor is not here yet. So let's go. Davi, is that Davi Achufi? Welcome, Elafia. Okay, welcome. Now the ball is in your court. Yo, akpe kaka. Abale ke Dr. Dogbe gbleva ye na migado ndi ŋdɔ kple wɔle ne Siana TV kpɔlawo kple eselawo katã. Ke efia migava mia gbɔ be miaga yi miaƒe nusɔsrɔ̃ dzi. Vɔ hafi miayi dzia, memli ɖe yi ke va yi midze miaƒe nusɔsrɔ̃ gɔme tso ŋɔŋlɔdzesiwo ŋu. Ye milé ŋku ɖe ŋɔŋlɔdzesi aɖewo hã ŋuti vɔa mite wu ŋu o. Migagblɔe hã be ŋɔŋlɔdzesiwoa 30 vɔ 8 le ʋegbea me. Vɔa midze gɔme ya gake mite wu ŋu ta egbea mi le afia be miayi dzi agakɔ aga agasrɔ̃ nu bubu ku ɖe aleke míakɔ ŋɔŋlɔdzesi mawo akɔ tu enya aɖewo ɖo le eŋegbea me. Ke le egbe ƒe nusɔsrɔ̃ mea, míakpɔ ŋɔŋlɔ ne míkpɔ ŋɔŋlɔdzesiwo vɔa, míagade dzesi ŋɔŋlɔdzesiwo ƒe mama. Ŋɔŋlɔdzesiwo li ye woma wo ɖe ha gã eve aɖewo me. Míalé ŋku ɖe eŋu aku aɖe eme nyuie nyi eha aɖe eme eha ƒe akpa evea katã be míaƒe nyaselawo nase egɔme nyuie hafi míagayi dzi alé ŋku ɖe enyatutu ɖewo ŋuti akpe. Thank you. Thank you. All she's saying that we have 20, 26 alphabets in English, but in Ewe or we have 30. So last time we started, but we couldn't finish with all the 30 alphabets. So we have about 6 left. She's going to finish up and then we start putting alphabets together to make form words. Thank you. Listeners, don't forget to like, subscribe, and share our show. Miva Misron. Thank you. Yo, akpe davero. Yeah. Meku ke míayi edzi. Ta le míaƒe nusɔsrɔ̃ me nyitsɔa mígblɔe be ŋɔŋlɔdzesi 50 ye le mía si le ʋegbea me. Ye mílé ŋku ɖe ŋu gãtɔ kple suetɔwo ŋu. Ta míayi edzi. Ŋɔŋlɔdzesi yi ke kpɔm mí le kpea dzi afia, gbãtɔ tso nye miamea, míyɔnɛ be R. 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 Ta míakpɔ eƒe ŋɔŋlɔdzesi suetɔ hã le ete nenema. Ke ne míagayi dzia, míkpɔ ŋɔŋlɔdzesi vevelia yi ke míyɔna be S. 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 Le eyɔyɔ ma, ewɔ abe míaƒe aɖuwo ɖewo de kpekpe ge, aɖu dziƒotɔ kple anyigbatɔ ɖewo de kpekpe ge hafi míyɔe ene. Ta yi hã ƒe suetɔ ye ma le ete mí kpɔkpɔm le míaƒe kpea dzi. Ŋɔŋlɔdzesi mlɔetɔ yi ke míakpɔ le ekpea dzi afia ye nye T. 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 Ne mí hã yɔ ma, yi hã míkɔna míaƒe aɖuwo kɔ kpena hafi eya dona míyɔnɛ T. T. Ta eƒe ŋɔŋlɔdzesi suetɔ ele ete nenema tututu akpe. Okay. Our teacher for today, our sister Kafi, is saying that the alphabet we studied last week was up to 24, and we are continuing with these 3 on that she's sharing. That is R, R S T in English, but in the R is pronounced R. It sounds just like the English one. R, R. You twist your tongue a little bit to make it roll. R. And S is sound S, S, S. And also T sound T, T. You put the both T together, the upper and the lower come together with the tongue pushing it out. T, T. So R, S, T. The lowercase is the same. It's written in the same form, but with a little curve in the R and a little curve in the T. That make it look a little different. So we have 3 on the board right now. That is R S T. R, S, T. Thank you. Yo, akpe. Ke míayi edzi, míagalé ŋku ɖe ŋɔŋlɔdzesi bubua bubuwo hã ŋuti. Ta xeyi ŋu miagalé ŋku ɖoa, mikpɔ be ŋɔŋlɔdzesi woame etɔ̃ ya le ekpea dzi na mí. Ta gbãtɔ tso nye mia mea, miyɔnɛ be U, U, U. Le eyɔyɔ mea, ewɔ abe miyɔna míaƒe nu, míaƒe nu dona vie hafi mite yɔnɛ ta eya dona U. Mimiana nu o ba ewɔna abe ede miamia ge ene. U, U. Evelia yi ke míalé ŋku ɖoe nye V, V, V. Le V yɔyɔ mea, míkɔna míaƒe aɖu dziƒotɔ dana ɖe míaƒe nuyi anyigbametɔ dzi. Mídana aɖua ɖe edzi hafi yɔnɛ. Ta le yɔyɔ mea, ya vi aɖe koe dona to míaƒe nume. V, V, V. Yo, etɔ̃lia yi ke míagalé ŋku ɖoe nye ʋ, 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 ʋ. Enu ya woame evea mekpena o. Míwɔ ewɔna abe ede kpekpe ge ene hafi eya dona ʋ. Vɔa nu ya mekana wo nɔewo ʋ, ʋ, ʋ. Ta míakpɔe le nya aɖe me abe ʋegba, ʋegba alo eʋegbe ʋ, ʋ akpe. Okay, thank you, Akpe. This is the real alphabets of a language. And to pronounce them, you put both lips together and make a hole between the teeth and the upper palate and the lips. And it comes oo, oo, oo. And that's U in the English alphabet. U, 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 U. And the lowercase is written almost the same, but with a longer stroke on the right side, coming like a little tail. So, U, U, and it's written the same like the English one. The third one, the middle one here is V, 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 in a V, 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 V. I like that because that begins my Vero and my name. So I like V. So V comes in a smaller form, the same shape to either to present the lowercase. V, V. Mama Vero, the you V, V. Then we have V. That's the one of the most important alphabet that you can use to write a V, V. And because we don't have the, we don't have it in our keyboards, we use W. And that's V, V. You bring the lips together and make a way through so that the air can come out to make V, V. It comes in a smaller form for the lower case. It's the same thing, the same shape, but smaller. So we have U, V, V, because we don't have V in the English alphabet. So U, V, V, U, U, V, V, U, V, V, U, V, V. That's what we are about to learn now. Thank you. Like, subscribe, and share. Yo, akpe. Okay. That will be your turn. Come on down. Yo, akpe. Akpe kaka ke míayi edzi, míagalé ŋku ɖe ŋɔŋlɔdzesi mlɔetɔwo dzi ŋuti ko ne míayi edzi kple egbea ƒe nusɔsrɔ̃. Ke ŋɔŋlɔdzesi etɔ̃ siawoe míakpɔ le gbã gbãtɔ tso nye miamea, míakpɔ ŋɔŋlɔdzesi si míeyɔna be woe, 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 woe. Ta míkpɔ eƒe ŋɔŋlɔdzesi gãtɔ, suetɔ hã le ete. Ŋɔŋlɔdzesi velia yi ke mía míagalé ŋku ɖoe nye ye, ye, ye. Ta ne ekpɔ ŋɔŋlɔdzesi gãtɔa, ekpɔ ge be vovototo vi aɖe le yi kple suetɔ dome. Suetɔ míŋlɔnɛ, eƒe atsia va glɔ̃na ɖe emiame godzi. Ta ye ma míkpɔ le afi ma. Ke ŋɔŋlɔdzesi mlɔetɔ yi míalé ŋku ɖoe nye z, z, z. Yi hã míkpɔ yi kple eƒe gãtɔ kple suetɔ ya vovototo gobi aɖeke mele wo dome o. Ke gãtɔ ya abe ale mínya ene ɖoko lolo, suetɔ míŋlɔnɛ nenema pɛpɛpɛ akpe. W, Y, and Z. W, Y, Z, or Z. W in the sounds w, w, w. And the lower case is just a smaller form of the upper case. The next one is Y. Y sounds y, y. And the lower case comes in similar form with a little curvy tail. It curves a little bit and it's Y in English and in Ewe is y, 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 y. As if you want to say in English yet, but y, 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 yeah, y, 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 y. So y. And then we have Z or Z. It comes in a V. Z, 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 Z. And the lowercase, just a smaller form of the uppercase. No change. Thank you. Let's continue. Yo, akpe. Ke hafi míayi ɖe egbea ƒe nusɔsrɔ̃ dzia, mídzi be míato ŋɔŋlɔdzesiwo katã mísrɔ̃ tso nyitsɔ va se ɖe egbea míagbugbɔ míato yi katã me. Abe ale yi ke mígblɔe do ŋgɔe yina ŋɔŋlɔdzesi 50 ye le mía si. Ɖe sia ɖe ƒe gãtɔ kple eƒe suetɔ li. Ta míwɔ yi katã ɖe kpɔtɔtɔ aɖe me ko míato me dzadzadzra hafi míayi ɖe nusɔsrɔ̃a dzi. Akpe. We are about to go over all the alphabets we learned since last week. So we are bringing those we studied last week and what we have just studied together and go through it so that we can close the chapter on this one and move on. Thank you. Yo, akpe. Ta egba efokofi le mía gbɔ abe nufiala kple nusrɔ̃la ene. Ta míane mɔnukpɔkpɔe ne míawo srɔ̃ nyitsɔa wòaxlẽ na mí ne míase. Yo, akpe. Efokofi, you are welcome. Thank you. Nyaweleji. You. Fokofi is going to be our student for the evening, and he's coming to tell us what he learned last week and just few minutes ago. He is going to put everything together and read all of them to us. Like, subscribe, and share. Thank you. Let's go. Efo Kofi, you are welcome. Let's move. Yo, akpe kakaka. Nyitsɔ esi mege ɖe mia domea, mede dzesi be wofia nu ku ɖe ŋɔŋlɔdzesiawo ŋuti. Ta nu si mesrɔ̃a, medi be maɖe agblɔ. Ke tso nye miakpa dzi va yi ɖe ɖusikpa dzia, mesrɔ̃ be míadze gɔme alea. A, B. Yo, míagbɔ adze gɔme. A, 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 B, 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 D, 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 E, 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 Ɛ, Ɛ, Ɛ. Maɖiɖi ava efli evelia dzi. F, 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 Ƒ, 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 G, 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 Ɣ, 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 H, H, H. Ke mamlɛtɔ le fli evelia dzia, mesrɔ̃ be enye x. Mava fli etɔ̃lia dzi. I, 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 K, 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 L, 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 M, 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 M. Ke mamlɛtɔ le efli tɔ̃lia dzia, mesrɔ̃ be eya nye ŋ, ŋ, ŋ. Mía ava efli enelia dzi. O, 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 Ɔ, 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 P, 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 R, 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 S, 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 T, T, T. Ke míatsɔ efli mamlɛa. U, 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 V, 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 U, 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 I, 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 Z, Z, Z. Esiawoe nye ŋɔŋlɔdzesi siwo mesrɔ̃ nyitsɔ kple egbea. Akpe na mi. Good job. Good job. I think we both study with you. The English session also studied with you. So we will just continue. Yo, akpe. Ke azɔ míayi edzi. Let's see if Dr. Onyo is ready to bring us something before we continue. Yo, akpe. Dr. Onyo. Oh, Mama Vero. Yeah. E look here. Oh, Adoji, we are doing very well. Miaology, miaology. Yeah, our students are doing good too. They read all the alphabet to Z, and it was very beautiful. Yeah, yeah, ma. Yeah, ma. Yeah. So, do you have Yo, anything for us before we continue? Yo, akpe Dr. Onyo. Ke míabia tso asiwò be nàna mí dometsotso vi aɖe ne mígbɔa ne míayi ɖe nusɔsrɔ̃a dzi. Yo, akpe, akpe, akpe. Ta míawoe le dɔ dzi, míawoe, míaƒe nufialawo, míawoe enu fiam mí eye míeda akpe ne míaƒe agbalẽdziglawo, Mama Vero kple Attorney Cyrus be wo ele afi ya fia ya. Egbea da na mí kple míaƒe Fransetɔ da enyo egbea amewo le afi ya o. Ta yena be Franse egbea mía ese Franse gbe aɖeke haɖeke o. Ta yo ke míegbɔna kpuie ale be abe ale ame sia ame nya na míenya be Siana convention alo takpekpea egbɔna eƒe ya me ale be eƒe ya me tɔ ele Dallas le Texas. Ale be ɔba afi mae DJ Lawrence Mawenyega yi ke eƒona jazz na mía le Siana TV dzia yi ke eŋlɔ nu ya da ɖe afi ya woawoe nu ya wɔ ge ale be ɖo vivina ŋutɔ. Ta ne mía ase woƒe numegbe wokɔ nanewo kɔ edo ŋgɔ na mi be míakpɔ yi ke nye woƒe boblododo ta ne miakpɔ boblododo aɖe kɔa ke ne miaga atrɔ agbɔ kpuie. I think we going for some music. And Ms. Dr. Onyo just spoke about Mr. Mawinyega Dagadu, our DJ for jazz. I don't know how we call jazz in Ever. What is the name of jazz in Ever? Nufiala mere ko yona jazz deva gbe me. Dr. Dogbe. Okay, by the time we come back, you know how to say jazz in Agba. Agba. Uh-huh. So we will learn that when we get back. Nupola and the Nyasala, everybody help us here. How do we say jazz in Ever? Please put it in our comment section. We want to know jazz in Ever. Okay. Dr. Onyo, you ready? Yo, akpe, akpe Mama Vero. Ke mía trɔ gbɔ kpuie ta mi se mía Dallas, míatɔ Dallas tɔwo ƒe boblododo ne Siana convention ta reku ne meŋlɔ ŋkɔa na aŋlɔ ŋkɔ. Yo, míegbɔna kpuie akpe na mi. Akli togo kame tuo diana go Kao me akla suwe togo kame Mieyina zao me bɔlu akpɔ ge. Dallas dua ʋuʋu ʋuʋu ge le ƒe akpe eve kple blaeve-vɔ-atɔ̃ ya me heyeheyeheye kple azaga ɖuvɔmakpe aɖe yi le ʋe habɔbɔ yi woɖe ŋkɔ na be Councils of Ewe Association of North America wo gbɔ. Eyi me kɔ gbe le edzi nyitsɔ ye Davi Sabina sea eɖe wòdzo yi dzi kple dzidzɔkpɔkpɔ gbeɖiɖi ma be mafi tofi na ye tso ƒea me tɔ ƒe wɔna tɔxɛ yi wogbɔna dzi yi ge le azã ya mea wo ŋu na ye. Eyi wònye nyemenya afii tututu madze egɔme tsoe nɛ o ta, eɖeko melé nɛ kpɔ kpli be yi ganye ŋkeke ene zã gledzi aɖe yi ke yɔyɔ ge fũu kple mía de nuɖuɖu vovovoawo, dekɔnu, ƒuƒoƒo, hadzidzi, ɣeɖuɖu kple katsatsa kple ame bubu tɔxɛawo kpakple wɔnamabɔmabɔ vovovoawoe. Edzeɖoɖo ya dzi ko míenɔ ko kple Fo Lawrence Dagaduha ƒe kaƒoƒo ne krrrr be alekee wòagate aŋlɔ ŋkɔ ne ƒea me ƒe vava hã. Ame ɖo ŋu nɛ be ele bɔbɔe ɖe ale gbegbe. Mia tɔ koe nye be miaʋu agbo ɖe wo dzi to www dot dallasairways dot org dzi hena ŋkɔŋɔŋlɔ hee. Ɖoɖo deamedzi bubuawo hã le afi ma yi ke wò ŋutɔ nàte ŋu atsia faa. Ke ne èhiã dzeƒe alo mlɔƒe hã, woƒe hatsotsoawo kple woƒe ɖoɖoawo hã le afi ma yi nàtsia faa. Ke ne nya zɔ ɖe ɖoɖo yawo dzi vɔ koa, dzeƒe alo hotelawo ŋutɔ gbugbɔgatsia ka kple wò to email dzi hena ɖoɖo susueawo wɔwɔ. Enye mekpɔ wu dzeɖoɖo ya ŋu kple Fo Lawrence Dagadu hafi Davi Mawusi ƒe kaƒoƒoa hã ge ɖe eme rrr kple biabia ya be nyateƒee wònye be ne nya ŋlɔ ŋkɔ hene vava ko ke dze ne ŋdi nuɖuɖu femaxeea? Afi ma ya ɖe mebe makɔe ɣla mi hafi hee. Nyateƒe tututue wònye. Eyi dadia nya do le kevia me koa, ke mana ne mia katã mianya be miado bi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  hena ŋkɔŋɔŋlɔ kaba hee. Emi nane maɖe nyateƒea ŋutɔŋutɔŋutɔŋutɔ agblɔ ne mi vɔvɔ̃manɔmetɔe be ŋlɔ ŋkɔ kaba o, eŋlɔe susɔea o, ne nya xɔ amedzrodzeƒea koa, ŋdinuɖuɖu femaxee ali no faa. Eke nya nyui bubu yi ke gale amedzrodzeƒe ya ŋu hãe nye ne eva, àte ŋu amlɔ anyi faa va ɖo wò dzodzoɣi hafi nàyi ƒea heƒe la. Emía tɔƒeawo, emi va ne míaɖu ƒe ya me sia nazã le atsyɔ̃ɖoɖo mabɔmabɔ vovovoawo me hee. Akpe na mi. Miawoe mi gbɔna ƒe game, ƒe gametɔ mi dzra mɔ ɖo. Miawoe mi gbɔna ƒe game, ƒe gametɔ mi dzra mɔ ɖo. Lelele mi dzra mɔ ɖo. Lelele. Thank you, thank you, thank you, thank you. That's beautiful. This is our advertisement for this upcoming Ceana, and this year is in Dallas, Texas, where everything is big. They say everything is big. Let's go there and see, verify it for ourselves. Big houses where the bureau where they cut our dollars. So let's go there and see what is happening there. And we promised a free breakfast if only you register and you are in the hotel. Free breakfast, and even in hotel you sleep for the 3 nights, and when you are about to leave, then you pay. So many good things are going to happen in Dallas. And if you have never seen the cowboys and cowgirls before, go there. Something is happening there. You will see it live for yourself, and you can be a cowgirl or cowman over there. So let's go. That's the news from Dallas, Texas. And Togbi Olokojoko has still said everything already. So Davi Achufi, let us move on. Yo. Thank you, thank Akpe. you. Yo, akpe ɖe dometsotso kpui ma ta. Ke míayi ɖe míaƒe nusɔsrɔ̃ dzi azɔ. Le kpea dzia, míkpɔ nanewo be vowels alo ablɔɖe gbeɖiɖiwo. Me do ŋgɔa, megblɔe be gbeɖiɖi ŋɔŋlɔdzesiwoa, woma ɖe eha gã eve me. Ne míalé ŋku ɖe míaƒe ŋɔŋlɔdzesiawo yɔyɔ ma, míakpɔe be le eyɔyɔ ma, eɖewo ɖe fu alo míkpe fu hafi yɔ ɖewo. Ke eɖewo ya la, míkpe fu aɖeke hafi yɔ wo o. Ta míma wo ɖe eha eve ma me. Eha gbãtɔ ye nye ablɔɖe gbeɖiɖiwo alo ablɔɖe ŋɔŋlɔdzesiwo. Ta ne míbe ablɔɖe ŋɔŋlɔdzesiwoa, ɖeko fia kpuie ko be gbeɖiɖiwo ŋɔŋlɔdzesiwo ke ne míle wo yɔma, míkpea fu alo naneke mexea mɔ na gbeɖiɖia hafi wòdona o. Abe le kpɔɖeŋu me, ne míbe a, a, míkpe fu aɖeke hafi wòdo. Nenema kee ne míbe ɛ, ɛ. I kple bubuawo. Ta ne mílé ŋku ɖe kpea dzia, mí míade dzesie be le ŋɔŋlɔdzesi siawo mea, míkpɔ woƒe ha, míkpɔ wo ɖekaɖeka abe woame adre ene. Ta woawoe míyɔna be ŋɔŋlɔdzesi, ablɔɖegbeɖiɖi ŋɔŋlɔdzesiwo. Le wo yɔyɔ mea, fukpekpe aɖeke menɔna anyi o. Naneke mexena mɔ na gbeɖiɖiwɔnuwo o. Nu yiwo ke míkɔ wɔ gbeɖiɖiawoe abe míaƒe nuyiwo, míaƒe aɖu kple bubuawo, naneke mexena mɔ na wo o. Ɖeko wodona faa le ablɔɖe me. Akpe. In this session, we are going to study the vowels of the language. The vowels, one thing we have to take note here is, we have to take note of here is, in English, we have 5 vowels, but in the Ewe, we have 7 vowels. There's 2 extraordinary vowels that is there, that we don't have the English vowels. So we have A, E, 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 I, I, O, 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 U. So the E and the O we don't have in the English, but we have in a. So we have A, E, E, I, O, O, U. Let's continue. Eha evelia ŋuti. Ta eha evelia ye mi ɖe ŋkɔ na be xaxagbeɖiɖi ƒe ŋɔŋlɔdzesi. Ne mi lé ŋku ɖe ŋua, míade dzesi be esɔ gbɔ. Xaxagbeɖiɖitɔ esɔa gbɔ wu ablɔɖegbeɖiɖitɔ ya mi lé ŋku ɖo. Ye le wo yɔyɔ me hã, míkpea fu hafi ete ŋu yɔna wo. Eɖewoa, míaƒe akplati yi ke le ve me na mí, yi ke alo glottis, exena mɔ na gbeɖiɖia hafi wòte ŋu dona. Ta le xemewo katã mea, ye mi ɖe ŋkɔ nɛ be xaxagbeɖiɖi, like gbeɖiɖia xaxana alo ekpea fu hafi mi te ŋu yɔnɛ. Ta míalé ŋku ɖe xaxagbeɖiɖi ma ƒe kpɔɖeŋu aɖewo ŋu abe P, P, S, S kple bubuawo katã. Ne mi ɖe adre yi ke míkpɔ do ŋgɔe be wonye ŋɔŋlɔ ablɔɖegbeɖiɖi ƒe ŋɔŋlɔdzesiwo, ne mi ɖe wo le ema, xeyiwo katã kpɔtɔa, wonye xaxagbeɖiɖi ƒe ŋɔŋlɔdzesiwo. Ta abe ale yi ke míkpɔm le míaƒe kpea dzi na, le wo yɔyɔ mea, gbeɖiɖiwɔnuwo xea mɔ na ŋɔŋlɔdzesia hafi wòte ŋu dona. Eta míkɔ ŋkɔ nɛ be xaxa ablɔ xaxagbeɖiɖi ƒe ŋɔŋlɔdzesiwo. Ta míalé ŋku ɖe woƒe mama ŋu le míaƒe kpea dzi. Yo akpe. Okay. Yeah. Okay, we are talking about vowels here. Thank you, Davi Achupi. Today, you are doing very wonderful. I think I want to see the comment section and see what our listeners are saying about this. Okay, we are talking about vowels here. Vowels are alphabets that they help the alphabets to sound, to produce sound. And if the vowel is not there, some alphabets are choked when you try to pronounce them. They can't come out. An alphabet like X, It can come out in the alphabets. If you take like S, T, they can come out. So these vowels help them bring out what you want to say. And that's what she's trying to explain. So, like you take the T, which sounds T in a V. If you want to say T, T means a lot, many different things. T can be a tower. T can be a tick or something else. So to say that, you have to add E from the vowels to the T, which is T, to make T. That's what she's trying to explain. So let's continue and see how all this will work out for us. Thank you. Iyo. Akpe kaka. Ke azɔ míayi ɖe edzi. Mi miƒo ŋku ɖe xaxa ablɔɖegbeɖiɖi ƒe ŋɔŋlɔdzesiwo ŋuti. Ye mígayi edzi gaƒo ŋku ɖe xaxagbeɖiɖiwo ƒe ŋɔŋlɔdzesiwo ŋuti. Ta azɔ míayi dzi alé ŋku ɖe míaƒe kpɔtɔtɔ ŋu aleke míde mamawo xaxagbeɖiɖiwo ƒe ŋɔŋlɔdzesiwo kple ablɔɖegbeɖiɖiwo ƒe ŋɔŋlɔdzesiwo dome. Ya hã. We're now going to look at the consonants and the vowels. So that's what she's trying to say. Let's continue. Yo. Akpe. Ke míaƒe kpɔtɔtɔ ya ke kpɔm mi le le kpea dzia, mi ɖe xaxagbeɖiɖiwo ƒe ŋɔŋlɔdzesiwo katã ɖe vovo. Ne kpo ne lé ŋku ɖe míaƒe ŋɔŋlɔdzesi siawo ŋua, mikpɔ be eɖewoa abe ƒ, ƒ kple ʋ, mi da wo ɖe numegbedzesi me. Elabe ne mi ŋlɔm abe mi be míaŋlɔe wòanye gbeɖiɖia, migaŋlɔna ƒ kple ʋ o. Itae mi de ɖe ŋɔtimegbea me. Gbeɖiɖi bubuwo mi zãna gake ye wònye ŋɔŋlɔdzesiwo ŋu ko mi ŋku lém ɖoa, itae mi de ɖe afi ma. Ne mi yi ɖe míaƒe nusɔsrɔ̃ dzia, mi vava ge ase egɔme nyuie ahalé ŋku ɖe gbeɖiɖi ke wòhiã be míazã le ŋɔŋlɔdzesi siawo teƒe. Akpe. Akpe means thank you. Thank you, thank you, thank you. Akpe, thank you. All that our instructor, Achufi, the great instructor of the day, is saying is we are putting all the consonants on the board right now. All the consonants. We have two that are in quotations. They put some quotations around them. That is fu and hu. They did that because they need a helping vowel before they can sound like something or make a sound. So they, by all means, need something, a helping vowel. That's why they are distinguished in that way, so that we can come, when we come across them, we will remind you of this. But all the rest are of the consonants of the alphabets that we study. We are from last week to today, from B to Z. Thank you. Yo, akpe. Ke azɔ míayi edzi míalé ŋku ɖe ale yi ke míakɔ míaƒe ŋɔŋlɔdzesi yawo akɔ tu nyawo ɖo. Zi geɖe hã ne mítu nyawo ɖoa, míkpɔna ŋkɔnya alo míkpɔna nane ƒe ŋkɔ. Ta míazɔ ɖe ŋgɔ míako míaƒe ŋɔŋlɔdzesiawo aƒo ƒu ahade akpɔ ŋkɔ ne enu tɔxɛ aɖewo. Akpe ta míayi dzi. Ne wobe enyawo tutu ɖoa, efia gbã ne wobe nya, efia be míkɔ ŋɔŋlɔdzesi ɖeka, eve, eve alo wu nenema ƒo ƒu ɖe ŋkɔ ne nane. Ye míkpɔ nya. Gake ne wo sɔgbɔ kɔ, ke míkpɔ enyawo ta le tutuɖo ya ma le nyawo tutuɖo wɔna ya ma, mi ŋku lém ɖe ale yi ke míazã míaƒe ŋɔŋlɔdzesiawo kɔ aƒo ƒu wòahaɖi ŋkɔ ne nane akpe. We are going to form sentences or words. We are going to form words today. So we are trying to put the consonants and the vowels together to form words for them to sound some words that we would like to study. So that's what we are trying to do. That's why they brought the consonants and the vowels. So she's going to do that for us to see now. So let's pay attention to that. Please put your comments in the comment section. If we you have any addition, any subtraction, anything to tell us, put it in the comment section and we will thank you very much for it. Yo. Akpe. Ke be míayi edzia, zi geɖe ne mítu nya ɖo ye mízã xaxagbeɖiɖi kple ablɔɖegbeɖiɖia, míxɔe se be xaxagbeɖiɖia míkɔna xe yi ke nye enya yi ŋɔŋlɔdzesi yi ke dze xaxagbeɖiɖi gɔme xe ekɔ ɖɔlina ŋɔŋlɔdzesi la. Ke afi yi ke ablɔɖegbeɖiɖitɔ lea, míkɔna a kɔ ɖɔlinɛ. Ta le míaƒe kpea dzia, míkpɔ xe xe kpe ɖe a ŋuti. Ta efia be enya yi ke tu ge míala ɖo le goma mea, ehiã be wòanye xaxagbeɖiɖi ɖeka kple ablɔɖegbeɖiɖi. Ke zi geɖe hã, xaxagbeɖiɖi ɖeka kple be atsɔ kpe ɖe ablɔɖegbeɖiɖi ɖeka ŋuti alo a akpe ɖe wo ŋu be míakpɔ nya vovovowo woado tso wo me. Ta le kpɔɖeŋu me, ne míbe míakpɔ nya ɖe fia, míakpɔ míakɔ xaxagbeɖiɖi b, b ako ablɔɖegbeɖiɖi a, a atsɔ kpe ɖe eŋuti. Ta le goma mea, mítu nya ɖeka aɖe ɖo. Enya ɖeka ma, eyi ganye nane ƒe ŋkɔ kokoko. Míakpɔ nane abe ba, ba, ba abe ne tsi dza, aleke ba wɔna ɖe anyigba. Ta míaƒe nyatutuɖo ɖekae nye ma. Míalé ŋku ɖe eŋu le míaƒe nusrɔ̃kpea dzi. Akpe. And all she's saying is how we add the vowels to the consonant to make a word. For instance, if she brings B, which is B in V, and an A, which is A in the vowel, together, consonant and a vowel. If they come together, they sound ba or ba, ba. Means something or mad, ba. So when it rains, we have mud on the ground. That's what she's trying to explain. Let's continue. Yo akpe. Ke azɔ míalé ŋku ɖe míaƒe nɔnɔmetata, míaƒe nɔnɔmetata yi ke ɖi fia míalé ŋku ɖe eŋu le ekpea dzi. Hafi míayi dzi hã míakpɔ be zi geɖea gbegbɔgblɔ vovovowo li kple aleke wogblɔna woƒe nyawoe. Ta mílé ŋku ɖe gbegbɔgblɔ aɖe me tɔwo ŋua, enya aɖe le wo si woyɔna be ba, ba abe wokɔ nane kɔ tre ɖe nane ŋuti. Ba, eto vovo ne ba. Ta le ʋegbe me hã, ʋegbea ele ale gbegbe be mízãna nyatamedzesi aɖewo kɔ dea vovototo enyawo dome. Akpɔe be o enya ya nya ɖekae gake Ne mínya ko nyatamedzesi aɖe kɔ da ɖe ɖe tame kɔ, gɔmesese hã to vovo, enya la hã to vovo. Vɔa míaƒe ʋegbea me hã nyatamedzesiwo le mía si fũu gake be mí nyawo tum ɖo ye míado go enya aɖewo yi ke nyatamedzesi mawo nano etame ta míbe míalé ŋku ɖe woame etɔ̃ ko ŋuti. Vɔ hafi míalé ŋku ɖe woame etɔ̃ ŋutia, ne míbe ba, ba, míakpɔ be wode atsi aɖe, atia wɔ abe ɖe woyina ɖe miame ene, emiame. Ta emiametɔ ma, míyɔnɛ be gbebɔbɔdzesi. Egbea ebɔbɔ ta le nya yɔyɔ me hã míagblɔ be ba, ba, ba. Ne mílé ŋku ɖe e dzesi etɔ̃li evelia ŋutia, míakpɔ be e ewɔ abe ya ɖo yina ɖe dziƒo ene ta míɖe ŋkɔ nɛ le ʋegbea me be gbe kɔkɔ dzesi. Egbea ekɔkɔ ta le nya ba mea, míakpɔ be dziƒotɔ ye ma dam míle ɖe etame ye ne meyɔe hã eto vovo ne gbãtɔ yi ke meyɔ ta mia mialé ŋku ɖe eŋu miaɖo to miasi ne mayɔe ne miade vovototoawo dome. Ne mebe ba, ba, eyi ɖe anyigba me. Ne megava be ba, ba, eyi dziƒo. Ta zi ale si míko ŋɔ e nyatamedzesiwo kɔ da ɖe enane tame kɔ vovo gɔmesesea tona vovo. Vovototo hã nɔna wo dome. Ta ba enye ne tsi dza aleke anyigba wɔna gake ne míbe ba efia be wolili nane ɖe nane ŋuti. Yi hã nye gbegbɔgblɔ bubu aɖewo ƒe enya aɖe akpe. We growing in the language. What she's just trying to say here is we have apostrophe, apostrophic signs. Apostrophe tells you, am I right, doctor? It's a long time I've gone to here. E Mereko e e accent kple tɔ e accent. Yeah. These signs tells how the vowel sound or whatever word you are trying to form here, how it will sound. So, for instance, the sign pointing down from the left, no, that's from the right because you are facing me. From the left is a sign that tells you that sound needs to go down, to go low. Like if it's TE, which is T, and you put that sound, it should be T. But if you put the bottom one, that comes from the right down, that means it should be T. It needs to go up. You need to say it higher. And we have the one that said it should be on the same level. That is the third one. That's all she's trying to say. In a, to make these sounds or the words sound right, because in the language, one thing can mean so many things, so many different things. So those signs help to make the difference or helps you to know the difference between what the word is trying to say and the particular thing that it means. Thank you. Davero akpe kaka. Am I on point, teacher? Merkwe. Ke míalé ŋku ɖe etɔ̃lia ŋu. Ya míyɔnɛ be ŋɔtimegbe dzesi. Ŋɔtimegbe dzesi. Ewɔ ewɔ abe like ɖe wòglɔ̃ ene atsia emlɔ anyi vɔ ewɔ abe eglɔ̃ ene. Zi geɖea mídanɛ ɖe míaƒe nya aɖewo tame. Le nya mawo yɔyɔ mea, míakpɔ be Ne míyɔea, eɖina ɖe míaƒe ŋɔtime. Eɖina ɖe míaƒe ŋɔtime ta míakpɔ enya ɖe abe gbegblẽ, gbegblẽ, gbegblẽ. Eye ma le nuwuwua, mídanɛ ɖe etame elabe eɖina ɖe ŋɔtime. Ne mígakpɔ nya bubu aɖe hã abe agbalẽ, agbalẽ, yi hã eɖina ɖe ŋɔtime. Ɖevia xlẽ, xlẽ agbalẽ. Ta xlẽ ma, yi hã ɖina ɖe ŋɔtime. Ta dzesi yi me mídana ɖe tamea, yenye ŋɔtime gbe dzesi alo míagbã nane, gbã kpe kple numɔwo katã mídana ŋɔtime gbe dzesi sia ɖe etame akpe. Yi hã hena vovototo kple gɔmesese dena enyawo yɔyɔ me le ʋegbea me akpe. All she's trying to say here is the sound, the third sound, is a sound that it helps words that sound from the nose. It needs to, you have to pronounce it from the nostril. And like la, la, hala, hala. Though it needs, you pronounce it with that sign, meaning it sounds like it's from the nose or your nostrils. So that's what that. If you see the sign, it doesn't show properly here. So if you see it really, it curves like the nostrils. The like your nose here, the way the nose curve when you are drawing, you see that's how that sign looks, and it help you pronounce words that sounds from the nostrils. And then also it helps you know the difference between what particular word you are trying to pronounce and what particular object you are trying to identify here. Thank you. Let's continue. Yo akpe. Ke ne ame aɖe ge ɖe mía dome fia Siana TV ya mi le, mía agbagba dzem be míasrɔ̃ nu ku ɖe míaƒe ŋɔŋlɔdzesiwo ŋuti eye míazã wo hã akɔ tu enyawo ɖo le eʋegbea me. Ta ne enya ɖe le ame aɖe si wòbe yeakɔ kpe ɖe eŋu alo aɖaŋuɖoɖo ŋu ɖe sia ɖe, ame ate ŋu ade ɖe míaƒe dzeɖoƒea na mí hena ɖɔɖɔɖo geɖewo wɔwɔ. Akpe. Ke míalé ŋku ɖe míaƒe enya vevelia yi ke míbe míatu ɖo zã ya me la ŋuti. Le nya sia mea, mítsɔ d, d, d kpe ɖe a, a, a ŋuti. Ke le ŋkuléle ɖe nya sia nua, míkpɔ be da, da koe ma le afi ma. Ne míkpɔ míkpɔ ŋɔŋlɔdzesia d gbã, míkpɔ d kple a le kpɔtɔtɔ vevelia me. Ta le enya ŋutɔ le ŋɔŋlɔ mea, enye d, d kple a le kpɔtɔtɔ etɔ̃lia me. Azɔ ne mílé ŋku ɖe kpɔtɔtɔ enelia kple atɔ̃lia ŋutia, míkpɔ be mízã míaƒe nyatamedzesiwo le wo ŋɔŋlɔ me. Ta le gbãtɔ ma, míkpɔ be da, míayɔe be da, da, da elabe egbea ebɔbɔ le ego ma me. Vɔa ne mílé ŋku ɖe evelia ŋua, míakpɔ be egbea eyi dziƒo, ekɔkɔ. Ta míayɔe be da, da, da. Gbãtɔ míagblɔ be woda asabu, da asabu alo da tukpe. Mída tu, mída bɔlu kple nu vovovowo. Vɔa evelia, yi hã nye gbegbɔgblɔ bubu aɖe ƒe nya. Wogblɔna be wɔda, like mègada nuɖuɖua ahe o alo mèga mègagblẽ edome o. Míawo mígblɔnɛ ɖe míaƒe gbea me be mugagblẽ nua dome alo Moga alo ame dahe kple numɔwo. Ta wogblɔna be mègada mègada nuɖuɖua ahe o. Le ʋedome kpa dzi wohã woyɔnɛ wohã wogblɔnɛ nenema vɔ míawo mígblɔna be mègagblẽ nuɖuɖua dome o kple tɔwo ta akpe. Vɔa ne mílé ŋku ɖe eŋu le go ya mea, míkpɔ be enya ŋɔŋlɔdzesi eve ko míkɔ ƒo ƒu eŋlɔ nya woame eve ya gake vovototo ya ke le ema ye nye miaƒe enya yiwo ke mída ɖe dzesi siwo ke mída ɖe woame evea tame. Ɖeka yi anyigba yi ke nye da, da. Evelia eyi dziƒo ta míayɔe be da, da, da nanea he alo da tu akpe. Okay. Hey. From word to English. What she's trying to say, I'm afraid of the snake. What she's trying to say here is putting two letters or consonants and a vowel together, consonant and a vowel to make a word. And she brought D and A to make da. Da, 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 da can mean of so many things. But when what we do here is she bring apostrophe in, then it will mean da. Da means snake. And we have a beautiful snake over there. Scary but beautiful. Snake, da. And the same way, if you you have you don't have the sign on it, that can mean to throw, da, to throw something, da. So the sign will let you know this what actual thing that the person want to tell you, or what is the da at that particular time means to you. That's one thing with language. There's these signs, the word that is in question, and the time, what the person mean tells you what exactly you're supposed to know at that particular time. So da, d, and a coming together to make a sound will give you different meanings depending on what punctuation mark is produced, what signs are produced on top, or whatever they're trying to show you. Thank you. Let's continue. We will look for interludes shortly. Yo. Yo, akpe hafi míaxɔ dometsotsoa le ʋegbe ma, milé ŋku ɖe gbeŋlɔdzesiawo gbeŋlɔdzesiawo ŋuti ye mi miti kpɔ etu nya aɖewo ɖo. Vɔa le ʋegbe ma, migblɔna be gbebɔbɔ ya ke yɔm mi le le ʋegbe ma, miyɔnɛ le yevugbe me hã be low tone. English gbe me be low tone. Ke gbe kɔkɔ dzesia, miyɔnɛ le English gbea me be high tone. Vɔa xeya wɔ abe ɖo glɔ̃ ene hafi mlɔ anyia, miyɔnɛ le English gbea me be nasal marker alo delt. Akpe. Akpe, thank you. What she is trying to say here is that those signs, their English name is low tone, high tone, and nasal marker, right? Yes. Thank Yema, you. Yema. Dr. Wezon. Akpe, akpe. Yeah. Ke míada dzo ɖeka me. Ee, mía mía di me, mía ase bɔbɔbɔ vi aɖe, mía aŋe lãme vie koa ne mía atrɔ gbɔ. Ta akpe na mi nufialawo, eh, eh, Davi, eh, Kafi, Davi Atsufi kple Efo Kofi, Kofi. eh, kple eh, Mama Vero kple Atani Saros miawoe le dɔ dzi. Ke mía atrɔ gbɔ ekpuie kple eh, bɔbɔbɔ ya yi ke egbɔna fia. Ta ye ma wogblɔm wobe ʋegbea enye or just to say it in Ewe is a tonal language, so it involves the meaning is actually determined by how you pronounce a particular word. So that is one very important aspect of Ewe that they were teaching us. So akpe ta ke mie gbɔna fi. We shall be back. Okay. That is the Bible for you. Nice work there. The first restore the Bible. From the Anglo land. Yo, akpe, akpe, akpe. Míawo ŋutɔ míekpɔ ha, míese ha, ale be míekpɔ le wo dome. Ale be ame yawoa, wotso, ame ka ɖe dzi wotso míaƒe nufialawo ƒe sukua eye ma. Ee, menye míawoe ma. Ee, woƒe Mercury, wotso míatɔwo. la wotso suku ma. University of Education Winneba, Adinoto, le Ghana. Abe woawoe nye Volta Students Association alo ƒe nusrɔ̃la yiwo ke le afi ma woawoe ewɔ etie nyuia. Efia be wole afi ma menye ʋe ɖeka ko srɔ̃m wole o, wo bubu hã srɔ̃m kpe ɖe eŋu ta akpe na mi. That's beautiful. Thank you, thank you, thank you. I hope that Chufi is there. Merry Are you, well. you are not among that group? I know No, you can please. also shake it very well. Sure, sure. Yeah, it's beautiful. That's one wonderful performance from University of Winneba, Ghana. Our high every studies students performing our culture. It's beautiful. These things like this, we like to promote in our language. So please, if you have something to offer them, bring it to our show, and we will sponsor the school of department. We've been pleading for this because we want to encourage the youth to indulge in studying the language so that our language will not diminish in the system. I know it's coming now. Everybody, when you have about 10 people come together and you ask their name, they are no more using the English name. They all say, I'm a Achufi came. They say, I'm Achufi. Fokofi came. He did not even say his last name. He said, I'm Fokofi. So you see that we are promoting the in so many diverse ways. Thank you. Teacher, let's continue. Yo, akpe. Ke mi míase míaƒe nufiafia kple nusɔsrɔ̃ ɖe afia. Gake hafi míadzoa, míato nuyiwo ke me mísrɔ̃ dzadzadzra. Ke egbea ƒe nusɔsrɔ̃ ma, mílé ŋku ɖe ŋɔŋlɔdzesi siwo ke le eŋegbea me la ŋuti mídze gɔme memli ɖe asi va yi. eva wu enu le egbea ƒe nusɔsrɔ̃ me. Ke mígadze agbagba ati kpɔ ede vovototo alo mama ŋɔŋlɔdzesiawo dome ku ɖe ale yi ke wodonae la ŋuti. Ke tso afi ma, miyi dzi eti kpɔ tsɔ ŋɔŋlɔdzesia ɖewo eƒo ƒu hena nya aɖewo tutu ɖo. Ta afia miase miaƒe nusɔsrɔ̃ ɖo egbe. Ke memliɖa yi ke gagbɔna, ne Mawu ve mía ŋua, miagayi dzi agayi ɖe nyatutuɖo ƒe kpɔɖeŋu bubuawo hã dzi. Azɔ míatɔ ɖe afia axɔ biabia tsɔ kpe kple bubuawo hafi akpa akpe. Oh, in fact, in they said the sweetness on the date palm doesn't go away before you throw the seed away, right? You can get it all off the seed. So, but once you reach a certain point, you have to throw it away. I don't think we are all tired of what we are learning today. But unfortunately, our studies is coming to an end. And the teacher is giving up now because we studied from last week and then we ended it today. All the alphabet of the language. And we continue with the vowels. And we started making words that we she has managed to start with some words. And here we are now. She doesn't want to put too much on us. We may end up forgetting some, as I've done already. So we are ending our studies for today here. All the same, she's opening door for any question, any suggestion, any addition, any subtraction. If you have something that you know can promote this show, please bring it on board. You are welcome. You can call or inbox us or write in the comment section. In the same way, if you have something to offer us, they are all students. They have their own problems. And if we can sponsor the University Volta or every department, language, the language department, the site, if we can sponsor them, Dr. Dogbe told us already, and some people have started. So if you have anything to promote this show, please come on board, bring it. You are welcome to do all these things to support us for developing the our language. We need you. Is there anything in the comment section? Dr. Onyo will help us read everything. And Yo, akpe akpe na mi, Mama Vero, Attorney Saros, kple míaƒe nufialawo, Davi Atsufi, Davi Kafui kple Elfo Kofi yi ke egba yenye eƒe zi gbãtɔ le mía dome alo ale English yevuwo gblɔna yiƒe debut yenye egbea ta yezɔ míawoe le dɔ dzi dɔmenya wɔna dɔ ya dɔ sesẽ ŋutɔ nye abe ale miekpɔ me ene. Ta amewo ŋlɔ nu ɖe kpeawo dzi eye ale be abe ale miekpɔe ene, efo Lawrence Dagadu yi ke ewɔna jazz yi eŋlɔ ɖe afi ya ebe Dallas tɔwo wole mía dome egbea eye ale be ewɔ míaƒe edɔdzikpɔla ɖeka alo agbalẽdzikpɔla ɖeka yi ke nye efo Saros, Attorney Saros a yi tso Dallas. Mɛrekume ma? Oh, Houston. Oh, Houston. Okay. Wo katã wole Texas, elabe Texas ɖo lolo gã ta teƒe ma ta ewɔ be wole wo nɔnɔewo ŋu gbɔ afi ma ta ya le Houston eye gake efo Dagadua ya le Dallas. Ta wowoe nu ya wɔ ge abe ale miekpɔe ene wowoe siana takpekpea wɔ ge eƒe ya me ta ke ye ma míegblɔ Amewo ɖewo sina gbɔ tatatata abe million million gbogbo ene woƒona woƒona dzi ɖe afi ma. Eye ta madami eŋu vie eye gake amewo sina gbɔ nyateƒe ya. Um, fifia ye ma da Vero gblɔ, Mama Vero gblɔ be e, míaƒe nufialawoa wo gbagba dzem elabe woawoe egbea lém ɖe asi na mí. Ta ne ame aɖe be ya akpe ɖe wo ŋuti ale be ne woawɔ dɔ ya wòayia, woate akpɔ mí ale be ne Dɔkta Dogbe nase. Ta ame aɖea, ebe míegblɔe, míaƒe Sianatɔ ɖe yi Dɔkta Forgive Avɔgbedɔ aɖe ene $1,000 alo dɔla akpe ɖeka woƒe nusrɔ̃ƒea ta ne wò hã be yeana ta age ɖe mía dzi faa. Ale be le nenye be me yiwo ke míakpɔ míaƒe nukpɔlawo kple míaƒe nyaselawoa, nenye be nèyi ɖe teƒe ya ke nèŋlɔ ŋlɔ ge ɖo ne kɔmɛnta da ge ɖia, fifia nane le mía si woyɔna be super chat. Ale be super chat enye nane yi ke ne be nèyi afi ma ne wɔnawo kpɔm ko ne be o nu ya ɖe ewɔ be ame yawo gbagba dzem ŋutɔ yemakɔ CD atɔ̃ aɖe alo dɔla atɔ̃ alo dɔla alafa ɖeka aɖe me ko ne eka asi afi ma koa, enana ge ko wo ŋutɔ nàŋlɔ nu yi ke nèbe yeana ko evava ge. Nu ya ta nye enu tɔxɛ aɖe yi ke YouTube ekɔ vɛ kpuie ale be wokɔe na mí ne Siana Media ta ele afi ma dzi ɖeko mía ana ne mía anya. Ta akpe akpe na mi miawoe le edɔ dzi loo. Yo, akpe akpe. Yo, okay, okay, thank you so much. All that he's trying to say is our attorney Cyrus is from Houston. Davi Achupi, Fokofi, and Dr. Degbe, they all come from Ghana, University of Education, Winneba, where we study of language. And they are teachers in making, senior teachers in making. Yeah, thank you, thank you. And also he addressed the session to support or sponsor Ceana TV as well as this program. Please don't forget to do that. There is a column, as he said already. So we appealing for the public, what you can do for us. TV stations, without the sponsorship, you can't function properly. So let us get functioning. Thank you. Anything else? This is a beautiful program today. You all did very well. Dr. Dogbe, you are wonderful. Your group is wonderful. They did great job. Also to the listeners, if you don't fall into this category, please don't get worried, because we are trying to blend things that the beginners of the language can also fit in, and those who have studied to a certain level will not be left behind or ahead. So we are trying to fit in everything so that everybody can learn something or pick something in at any of our session. Thank you. So that's what we are trying to do. Great job. Keep it up. Dr. Onyo, keep steering the wheel. Thank you. Akpe akpe mia mia miawo le dɔ dzi. Ɔbe nyame gblɔna be nu ya elabe nu ya ne akrɔ ene ale be mía katã míele akrɔ me míeyina ɖe teƒe aɖe ta mía katã mía dɔ wɔm mía katã yi mi le afi ya mie dɔ wɔm ale be ne akrɔa nate atso tɔ ayi ɖe teƒe ya míeyina ta akpe akpe miawoe le akrɔa ɖe asi ale be wòyim nyuie. Etsi me gegem ɖe eme. Akpe. Yeah. Also, I'm Mama Jaha the fourth, but I like being Mama Vero. That's why they call me Mama Vero. Somebody questioned me for that. So just call me Mama. I love that. Thank you. Yo, akpe mama. Yo. Akpe na mi ke míaƒe nusrɔ̃lawo kple míaƒe nyaselawo egbatɔ hã fi mígakɔe se ɖo nyea míawoe wò dɔ hã. Eye akpe ke míedzi Easter ƒe dzɔgbenyuiwo ne ame sia ame me yiwo ke ɖuna Easter míedzi Easter ƒe dzɔgbenyuiwo katã na mi. Aƒetɔ ƒe fɔfɔa ne ena míaƒe nu yiwo katã yi ke me etsitsi mewɔ tsi ɖe edzi míaƒe dɔwɔnawo katã míaƒe suku nu sia nu nke miele wɔ atsi ɖe edzi. Yo, akpe. Yeah, he Dr. Wonyo just point out something, and we are in the Holy Weekend, right? As at this night, some places already is Easter, and some places it will be tonight and tomorrow. Christ has risen, and let's all rejoice. Hallelujah. And those in our land, what I know, not only of our land, in Ghana, even if you don't go to church throughout the year, it Yo, Mereku, Tobe Mama, Vero. Yeah. Yeah, I say in Ghana, if you don't go to church throughout the year, on Easter, everybody try to step in a chapel somewhere. And we celebrate Easter all along. And that's the time for town development functions, raising fund for the community and all, because everybody pay homage and go to their hometowns to celebrate. And if we have family meetings and all those things, they go on. So as you celebrate, you are eating the chicken, the goats, the cows. Don't forget, Christ is risen. Hallelujah. For Cyrus, what do you have to add to that? I don't know how many chickens you have selected already. Jazz. Amen. Can you have a DJ man? DJ Lawrence from DJ. Nyatoƒe, edzɔ míaƒe ʋegbe tɔ abe míaƒe nufialawoa wɔwɔ dze be anye ŋma gake kpɔ be nu dzɔna nye be egbewoa wotsina. Ale be menɔ mede Brazil eƒe ya va yi me. Ale be internet eya le woyɔnɛ interneti. Interneti ta egbewoa ale be le nka Chinese gbe ma email a email wònye. Egbe elabe menye afi mae nu ya dzɔ tso eme o ta ite ekpɔ ge be menɔ gblɔm be ne kpɔ míaƒe even yevugbe krɔ gɔ̃ hã English gbea eƒe aɖewo va yia nui selfie stick hema wokɔ wodana nui ɖe dzi hafi dana eɖena fotoa nui ma menɔ nyi o gake ma ɖe wokpɔe be amewo va zã ŋu keke koa fifia selfie stick a ele dictionary alo agbalẽ yi ke me English nyawo le. Egbe ta meƒo nu ne Dr. Togbe tso nu ya ŋu be edze be nu ya ɖe tɔgbi nanɔ anyi kpekpe aɖe tɔgbi nanɔ anyi yi ke amewo ʋegbe nunyalawoa woate ŋu awɔe abe ƒe eƒe sia ƒe woado go. Ke wokpɔe ɖa be enya kawo zãm amewo le. yi ke nya mawoa mele ʋegbe me o. Ke wo ƒuƒo ge abu tame tso ŋu agblɔ be okay ke enya ya kple nya ya mele ʋegbe me o gake amewo zãm ta ke fifia yewo kɔ ga de ʋegbe ŋɔŋlɔwo me be nu ya ye ale woyɔ ge nɛ. Nenye be wònye nka internet wobe interneti alo nu ya nu ma woli zã ɖe egbe abe ye ma ye wɔtsi abe nka propaganda for nu ya ana mamanye mamanye yi ke gbɔ metsi ɖoa eyɔna propaganda be propaganda ekwe propaganda ekwe ta ese gɔme. Beniglo. Eye Burial ground, right? Burial ground. Beniglo. Nkwe bucket, bucket kple nu yi mo yo akpe. Yo ke míaƒe nufiala nya aɖe le mía si hafi míadzoa kple Tanisaros kple Mama Vero enya bubu aɖe lia. Ke I think we are done. We throw it to DJ Lawrence, so he will have first by next time. But I said they said Agba Agba. I know before so they will play Agba. Eh? So I thought that would be the best word we can use there. What about Dr. Dogbe? What is Dr. Dogbe? Okay. All right. Yo. So oh, I you see today's lesson, it was so interesting. So you guys are too relaxed. You don't even know it's being too late at your end. We thank you so much. We thank the public, the viewers, everybody. If you have something, please put it in the comment section. You think you got everybody, Doctor? Mereku You got everybody from the comment section. Hafi efo kofi hã akpe nɛ yezɔ ta. Who is Ashinyo Nelson? You got that person? Efo Ashinyo Nelson de mereku mi share. We thank him. No. Meje share. Okay, yo efo Ashinyo akpe akpe no ewe dore mianchi hã kple míaƒe DJ Lawrence ta abala mi kpɔ míaƒe wɔna wɔnawo dzi ge tso tsɔ kɔsiɖagbe Afrique show yi ke ta Nicole wɔna ta yema akpe ke míagado go. Okay. Yo, au revoir. Agba ma yɔ French au revoir. Au revoir. Egba míaƒe français français tɔ mele mele mía dome egba o ta au revoir abe ale dana mi gbɔ nene míaga míagado go. Yo. Ke yema enyo akpe. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo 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 Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo Awo dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo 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 Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Adzetɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu.